Apaan? Anget-anget makan nasi malam. Ah. Eh, enak banget, boleh nggak dibawa pulang? Iya. Itu kentang satu pikul, sini kentang lipatnya tiga, si tundang sambil buku. Begitu sampai gue jatuh. Aing macan. Mau apaan? Mau kawin lagi. Kawin lagi, emang enak kawin lagi. Nah, nih pantun hari ini nih. Pantun. Jalan-jalan ke Kedoya. Jangan lupa beli penghapus. Artinya? Jangan banyak gaya, kemarin aja jam 100. 100 kemarin udah gue kasih sama bunda lu. Jangan lupa keluar malam, ada siang katanya butek. Alalala. Ntar emak beliin pitang, tak untung, tang untung, naik emok, naik. Terus-terus mulu ya kita tukang parkir. Tahu, terus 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 terus, saweran aja kagak. Ada bukan pintu. Capek dong ngep. Asam lambung. Asam urat, Urat sama asam lambung. Asam mana? Asam ketek. Apa? Sini dong, ayo sini dong, ayo situ. Nih, Ya kenapa lu sedih? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Besok Bang Siti. Siapa yang di samping? Weh. Ini rombongan orang ganteng udah pada sampai. Weh. Jeffrey Nicole bang. Eh rumah gedung rumah Belanda. Pagarnya kawat tiang besi. Ini rombongan dari mana mau ke mana? Masuk kampung sini kudu permisi. Oh, jadi masuk kampung sini kudu permisi. Kudu permisi. Emang rumah lain semua kenapa? Kamu mau ngomong kayak gini nanti. Maksudnya? Ayo datang segala hormat. Permisi pada senang hati. Asik. Pengen diterima dengan senang hati. Ya bang. Eh ke kampung keramat beli kurme. Sampai matang di bawah lari. Hormat abang beserta rombongan terima tapi lantaran apa nih semua pada datang sampai kemari. Maksudnya? Lantaran apa? Lantaran perempuan. Lantaran perempuan katanya. Hari Sabtu. Nah, sekarang polisnya. Polisnya di sini ada banyak. Waduh. Ada tiga. Nah, banyak amat. No, yang lagi nyuci piring namanya polisna. No, yang dress ngantin namanya polisna. Ada satu lagi nih, nenek-nenek pakai legging kok. Mau tiga-tiganya? Polisnya punya bapak, bapaknya siapa namanya tanya. Siapa? Apa? Aja. Itu Bapak Imam Wahyudi. Oh, siapa? Oh. Ayo. Bapak Imam Wahyudi. Bener nggak, Pak? Begitu, Pak, betul, Pak. Bener ya, kalau itu Bapak Imam ini makmum, makmum. Udah jadi paling belakang lagi duduknya. Sholatnya iya. Oh, jadi lantaran polisnya binti Bapak Imam. Supaya masuk. Enak aja lu. Eh, burung nuri terbang ke awan. Terbang ke tinggi susah ditangkap. Lu kemari lantaran anak perawan. Emang di kampung lu kagak ada yang cakep? Ya. Kasih tahu. Aduh, kenapa? Nyetrum. Nyetrum. Emang burung nuri gak bisa ditangkap. Kalau ditangkap nanti dia lari. Di kampung gua berdiri dan nyawa. Tapi yang ditangkap yang di hati. Nyangkut di hati. Nyangkut di hati ya dia, Bang. Kate layangan nyangkut. Layangan nyangkut. Eh, percuma lu beli lemari tapi sayang kagak ada kuncinya. Percuma lu datang kemari, nah polisnya udah banyak ada yang punya. Waduh. Ayo. Udah ada yang punya polisnya. Gimana? Lanjutin nggak nih? Lanjutin aja udah gas. Ini angkat kaki dari sini. Angkat kaki, Bang, angkat kaki, Bang. Bang, angkat kaki, Bang. Tuh, deh. Pulang, angkat kaki. Pulang, pulang sembarang kate lo. Lo mau kosin berapa lo? Pulang-pulang aja. Kosin goceng. Goceng, goceng buat lo aja nih kodong-kodong. Ya. Eh, ikan betutuk mati ditusuk. Baru kuali kudu masaknya. Gua punya palang pintu kagak mikirin lu masuk sebelum lu penuhi dulu persyaratannya. Oh, jadi itu pakai syarat. Nah iya le. Emang kenapa itu? Saleh. Ah, udah. Emang, naik kereta ini namanya Udin. Panas, gua jalani. Kita harus putih, kita mau bawain. Oh. Abang ini mau bawain. Asik. Lamborghini mau dibawain kayaknya. Anak sultan. Gue pengen tahu sih. Oh, apa tuh? Apa tuh? Eh, kemudian lu pindah di Tangerang. Kedipin macet jadi menantu. Lu pasang kuping biar nangis. Lu hadepin dulu gua punya palang pintu. Mana mau jagoannya? Nah, ada jagoannya. Nongkrongin di sini yang paling tinggi, yang banyak sekali. Ya. Ya banyak setan. Emang gua jagoannya. Emang punya anak harus dinasehatin. Ya. Kalau salah jangan dijewer. Banyak jurus yang gue pengen perlihatin. Kalau suka bolehlah disawer. Wih. Kalau nggak suka transfer aja. Sama aja lo. Musik. Gas. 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 Cukup. Panjang pendek bayarannya sama aja. Tenang, tenang, masih banyak. Bagaimana? Tuh, lihat jagoan gua. Oh gitu dong, Bang. Bisa, Bang. Nggak bisa. Bisa. Nah, coba. Eh, Bang. Ya. Kancil bukan sembarang kancil. Ya. Anak kancil. Anak kancil bukan sembarang. Wih. Kancil apaan? Kancil kenapa kancil? Alhamdulillah, syukurillah. Ada lagi. Ya. Emang kancil bukan sembarang kancil. Ya. Anak kancil bawa pukulan. Artinya? Kancil bukan sembarang kancil. Sudah jauh dari pukulan. Oh iya. Musik. Pulang. Ya. Jadi lu berani pengen ngelawan jagoan gua? Nah, lu berani lawan gue? Ada yang nggak berani, Bang. Apa? Ada yang nggak berani, Bang. Apa? Gigi. Sekolah hijau. Lah, terus mau ngelawan gimana? Yang dia sedikit. Bersihan dikit. Bersihan dikit makanya iri jagoannya. Jadi mau ngelawan gua? Ya. Pakai baju hitam, celana hitam, dijahit pakai benang. Artinya, kalau emang jago berantem kita buktiin siapa yang bakal menang. Emang pakai cat warna gitu, Bang. Apa? Emang pakai kita berantem. Oh, kan. Wow. Mau mandi pakai baju. Kalau ke sana. Biarin aja senang gua di sini. Sakit, sakit. Takutnya sunat. Buat aja lo nggak bisa masuk. Ayo lo. Ayo. Belum lari kali. Sini. Bang, gua dia bang curang. Begitu, aku berani. Berani nggak? Gimana caranya ambil caranya? Bang lagi, bang lagi serius pengen ada di dalam. Serius? Bang lagi bangun. Oh, bangun abang katanya. Bang lagi baca bismillah. Masuk ke dalam. Nah, baca bismillah, maju tiga langkah. Iya. Dua, tiga. Ayo jangan takut. Dikira gua topeng monyet. Ya kan dari tadi disawer lo. Biar rame, gendang-gendang. Ah, elah, ngapain pakai monyet lagi. Kemen. Cemen, lu takut. Lawan. Wah. Ibu lo kagetin. Ibu, tadi lu takut lu. Apaan? Apaan? Aku punya pantun nih kak. Apaan? Anget-anget makan nasi malam. Ah. Enak banget boleh nggak dibawa pulang? Yeah. Lu ada jatuh, dibawa pulang. Lu ngomel. Jangan lupa ngapain. Ya. Ah, ayo. Ya, ayo. Nah, udah. Udah jangan kagetin. Bape, bape. Itu bapak lo. Bapak lu banyak utang di warung Madura. Bagaimana bang? Abang udah jatuh. Apa boleh langsung masuk ke dalam? Ntar dulu bang. Ini hari penentuan bang. Oh, penentuan hari ini. Yang mana jagoan lo? Nggak ada lagi, udah pasti gue. Mana? Gue lawannya. Eh buset. Gua mintanya jagoan. Kenapa polisi dia yang maju? Abang, mulutnya enteng banget ya. Mulutnya enteng kayak emping lo. Kapas. Eh bang, Buah kedondong biji berakar, pohon padi berkulit emas. Dia gondrong bukannya pendekar, tapi mandi nggak pernah keramas. Pantes tahu kayak tadi, pantes. Kutunya segini tadi. Iya. Kutunya kan segini gini. Iya. Ketombenya tebal 2 cm, Bu. Iya. Gua mahal Joni Andrean. Roni Andrean Pet Shop lo. Pet shop. Iya. Sama. Gua pengen pantun. Pelan-pelan lo galak banget lo kalau mau pantun-pantun aja. Lagi, jangan ngagetin orang dong. Ah. Makan bakwan anget-anget. Rokoknya sempurna kretek yang paling gue suka. Nih jagoan tampangnya serem banget. Bulu ketek bisa ada di muka. Waduh, kagak sopan. Udah dikasih Rexona belum tuh? Karena teman gue ini yang tulisan. Ada banyak di belakang. Yang belakang ada no gondrong. Oh, tukang son. Bang, emang bener paling enak rokok kretek. Ya. Tapi gue suka nih rokok Jisamsu. Biar kata juga bisa yang bulu ketek, ibu-ibu sini pada nafsu. Oh, nafsu bu. Enggak. Hah? Agak no yang belakang no buang ludah lihat lo. Najis. Katanya najis. Jadi abang siapa yang paling ngalang-ngalangin saya? Ah, jadi lo belum tahu siapa gue? Belum. Nih lo kenalin jagoan keramat Cintiang. Oh, Keramat Sericom Jakarta Pusat. Iya. Ah, ah. Nih lo kenalin nama gue Tohir. Ah, ah. Tolol sejak lahir. Bangga banget, bangga. Dulu tinggal di Jonggol, sekarang tinggal di Tengah Bang. Senggol dong bang. Belakang sekolahan, kalau bodoh dia sekolah lagi. Jadi lo kesini mau ngapain? Jadi abang belum tahu, saya mau nganterin juragan saya masuk ke dalam. Oh, gue kata lo mau ngambil rapot. Mau ke dalam bang, Mau ngapain? mau kawin. Buset, main kawin aja juragan. Iya. Dikata anak juragan gue kucing. Mau nikah maksud saya. Hah? Mau nikah. Pengen nikah? Lo sampai nama juragan lo? Nama siapa? Dari tadi, gue nggak tahu. Ya, gimana? Oh, abang Ian. Bang Ian, Ah, ah. ke pasar Bambang beli ikan cuek, mampir ke warung Pak Umar beli golak. Maksudnya? Kagak gampang dapetin anak juragan gue. Iya. Nih, banyak yang lamar tapi ditolak. Ngapa dah? Ini hari langsung aja ngelamar ditolak. Oh, ada monyet lo. Hari monyet, kapan gue diberanakin sama monyet? Lu ditolak apa siapa? Sama babinya. Emang kenapa lu ditolak? Orang emaknya yang gue lamar. Ya, PA. Emaknya cakep kayak Isdalia. Iya. Emang bini lo kayak BCL? Lu nggak apa-apa penyanyi juga bukan si Lestari. Apa lo? Apa? Belum cebok lari. Iya. Ngelengket. Jauh. Belepetan. Ngelengket. Gimana? Oh, bagaimana aja jadi bang? Gua? Jadi lo berkeras. Oh, berkeras nggak diceritain ya bang? Bang, sahabat kiri sikut kanan kelabang nyebrang nah gue ngerem. Iya. Gua nggak takut nih hari lu punya badan, lu nyerang udah merem. Tuh. Oh, jadi lo nantang. Oh, gua nantang bang. Eh, terang tang tang tring ting ting terung tung tung. Oh, naik motor Vespa. Naik motor bunyinya. Pengen pantun. Oh, lu pantun lagi begini, pantun jelek banget. Lo jangan coba-coba nantang. Iya. Ntar gue banting. Ah. Temen lo kayak lutung. Ini dia kan. Bukan ini kebekantan. Iya. Kehidupan. Eh bang, nggak usah lama-lama bang. Bang, situ kentang satu pikul, sini kentang dipecah tiga, situ nantang sambil buku. Begitu sampai gue jatuh. Apaan Pak RT Pak RT lo? Ada berantem tadi lu berantem lu makan teriak teriak. Ketek mana-mana tuh kalau. Gimana juragan? Lanjutin kagak? Gas. Lanjutin. Tambahin 200. Iya. Iris, iris. Salah udah nggak bayar. Beres. Lu denger tuh kalah kagak dibayar. Pak ke saya aja Pak bayarnya. Bisa bayar kubis. Apaan lu? Mau apaan? Mau kawin lagi. Kawin lagi emang enak kawin lagi. Emang asli. Iya. Asli bu. Iya. Catokannya apa katanya? Lu catokannya no. Ini catok ular, Bu. Ular kondok. Tuh, ada yang lempar. Nggak ambil sumbangan lah. Sumbangin. Oh, kaya lo. Hebat lo, dermawan lo. Kemana lo sumbangin? Hah? Kemana? Anak bini gue. Iya. Sama, aku juga begitu. Wah, kata-kata terakhir dah lu. Monyong. Jangan tak mau punya duit diambilin sama dia. Tohir, Tohir. Ah, ada mic ya, mic? Mike, Mike. Eh, no. Ampun. Ada pesan kagak lo? Ada bang. Apaan gua mau denger? Rombongan besok udah di depan pintu. Iya. Tolong kasih duduk biar kagak dongkol. Ah. Gue cuma pesen satu. Beli nasi uduk pakai semur jengkol. Request aja udah langsung. Kalau nggak ada nasi padang nggak apa-apa. Oke, tunjang. Bang bagaimana bang? Jodoh lagi. Halo, kalah. Ngapain sih lu? Bang bagaimana bang? Abang ame kawannya dijatuh. Apa boleh sekiranya saya masuk dalam? Jawab ayah udah kalah, kalah bang. Ayah mau ngucapin, mangge bukan sembarang mangge. Mangge kue tolong petikin. Hah? Ayah bangge bukan sembarang bangge. Emang yang begini nih yang diarep-arepin bang. Iya bang. Bang menjalak mencari ikan ke tengah laut memakai sampan. Bila ada salah mohon dimaafkan karena manusia tak luput dari kehilangan. Gimana bang? Alhamdulillah lancar ya. Alhamdulillah lancar. Kalau kakak lancar saya kasih pepaya. Oh, biar nggak sembelit. Gak mejen. Keringetan. Tapi alhamdulillah di dalam ya kita ya. Ayo sini. Oh, Habis keringetan enak kan? Boleh aku wawancara dikit ya? boleh boleh. Boleh. Pakai.